నిన్ను కోరి రాగం పూర్వి కళ్యాణి. దిస్ ఇస్ a journey of 53rd మేళకర్త గమనశ్రమ ఆర్ గమక క్రియ. తాళం అడతాళం. వాగ్యకార సొంటి వెంకట సుబ్బయ్య. లాంగ్వేజ్ ఇస్ తెలుగు. డేట్ ఈస్ కృష్ణ. దిస్ ఇస్ ఎ పదవర్ణం. That is, both Muktaiswaram and Ettugada Swaras have Sahityam. In this song, Ga, Riga has been predominantly used, so I have highlighted for the benefit of the students. Arohanam. Sare Gama Pada Pasa. Arohanam. Sa ni da pa ma ga re sa. Pallavi. I'll sing the whole Pallavi, then Sahityam. So you can break wherever you want for practicing. Perfect on that and sing continuously. 1, 2. Sa sa ri sa ri sa da sa pa da pa sa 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 ri ga ri ga ga pa ma ga ri ga ga da pa ma ga ri ga pa ma ga ri ga ri sa da sa ri sa da sa pa da pa sa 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 ri ga ga pa ma ga ri ga ga da pa ma ga ri ga pa ma ga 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 ma pa da sa ni da ni pa da pa sa sa ni sa ri ni da pa ma pa da pa ma ga ma re ga ri sa ri sa sa ni sa ri ga da pa ma ga ri sa. So this is the Pallavi Swaram part. Now we'll sing the Sahityam. 1, 2. Ninnu ri yu na anu ninnu ri yu na nu cha ga ni swa mi. Now we'll go to the Anupali part. 1, 2. Sa re ga ma pa ma da pa ma ga pa ma ga ri ga sa ni sa ri ga ma pa da sa ni pa da pa sa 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 ri ga ri sa ni sa ri sa ni da ni pa da pa ma ga ri ga ri sa ni sa ri ga ma pa da pa sa ri ni da pa ma ga da pa ma ga ri sa. Now we'll sing the Sahityam. 1, 2. Ta na rupa go
Now we'll go to Muktaiswaram. Swaram. 1, 2. Sa sari sari sa da pa sa sa. Sari sari ri ga ga. Pa ma ga ri ga. Ga ma da ma ga ma. Ga ri ri sa. Sari ri ga ri ga. Pa ma ma ga ri ri. Sa sari ga ga pa ma ga ri ga da pa ma ga ri sari ga ri ga pa ma da pa ma ga ma ga ri ri sa sari ga pa ma ga ma pa da ni va da pa sa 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 ri ga ri sa sa ni sari sa ni da ni pa da pa pa ma ga ma ri ga ma pa da ni pa da da pa sa sa ri ga ri ni da ni pa da ma ga ri sa ri ga pa ma ga ri ga da ma ga ri ni da ma ga ri sa ni da ma ga ri ni da ga ri ni da ma ga sa ni da pa ma da ma ga ri sa. Now we'll sing the Sahityam and go back to Pallavi. 1, 2. Sarasa varaguna vilasa satatamu priyamuga sadamoda muga mati mati ki nidayamiraga nelaruga pilichinayana chelimiseyaga balachine pudu no rama mata maringaluga maringulu papasa maguna yadanu karuna toda manu pumuyika parakitulella bigi kaugitanu gatiyaka penuguni vayyara mugaladiyatavani chanuvunane padamule golichinemadi sadamudamunanu tamakamugadura tumasharudu mitamagu birisharamu nedanu poduvaka pedarikadu nadari tira nidanamuga ninnu Now we'll go to Charanam, Swaram. 1, 2. Pada pada pamagariga gama pamagariga pamagamagariga gari sari sasani sari sari gariga damagari sari gama pada pada pamagariga gama pamagariga pamagamagariga gari sari sasani sari sari gariga. In Charanam, the first two swaras are Swarakshara. 1, 2. Padari when Now Yettukada Swaram, first one.
ஸ்வரம் பா பாம கரிக பாம கம கரி ரீச ரீ ரே க கதம கரி கம பதரி சாகித்யம் பாந்தளிக சீல பலுவடி சுதகருடு மரி மரிக மோரயுச்சு பதரி Second Etugoda Swaram. In this Etugoda Swaram, the first Avartanam is in Vilambat Kala and the second Avartanam is in Madhyama Kala. We'll sing the Swaram first. Re re ga re ga da ma ga ma ga re sa re ga pa ma ga re ga ma ga re sa sa da da pa sa sa re re ga ga pa ma ga re ga ma pa da pa ma pa da pa pa ma ga re sa re ga pa ma ga ma pa da da ni pa da pa sa ni da ni da pa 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 ma ga re sa re ga pa ma pa da ri when Sahityam Veerasamuga Chilukalu Uyagamala Pavana Shiki Paidayaga Nalula Rotakara Kariksalu Paga Gana Magubirahamuna Tari Paravashamu Gaga Parumaru Nidumaru Virali Goni Kalagi Vesariti Saresa Kula Naga Padari In the last Avartanam of the Etugoda Swaram 2, you find Sa, Re, Sa, and the Sahityam was also Sa, Re, Sa. It is a Swarakshara. Now we will go to Etugoda Swaram 3. Swaram first. Sari ga pa ma ga ri ga ma ga ri ri ga ri ri sa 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 ri ni da pa sa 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 ri ri ga ga pa ma ga ri ga da pa ma ga ri sa ri ga pa ma ga ma pa da pa ma ga ga ri sa ri ga da pa ma ga da pa da ni pa da pa ma ga ma pa da ri sa ni da pa
పామగరి సస్స సానిదని పదమగ రామగరి సస్స సరిగ పమ పదరి We'll sing the Sahityam Bhadri. Etuguda Swaram 3. Karuna judu mitu jalameya kavaladikan sarasamuganu sudha daramuganu palumanalidi manoja kelini venaguni kalayumugani karamuna tami నిలుపగరమగు నకిదరతు రసర జీల జనమున వినోద కదలను సదా మోదమున సరగుణ నెనయుము హరోజరి పుడిదే పదరి Fourth Etuguda Swaram. Swaram Gama pada sani dani pada pamagari re re ga ga da pa pamagama gari gari ri sas da da pa sa sa re re ga ga da pamaga re re sa sa re re ga ga da pa pamaga gari sa re re ga ga pa pamaga madadani padada pa sa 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 ri ri sa ni sa ri ri ga ri ri sa ni sa ri sa ni da ni pada pamaga maga da pama pada pamaga ga ri sa ri ga pama ga ma pada sa ni ri sa pamaga pa pamaga maga ri sa pa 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 ri ga da pa pamaga ga ri sa ri ri sa ri ga pama pada ri We'll sing the Sahityam for the fourth Etuguda Swaram. Gamakamu miraganu viri paapupai nanu sanadaya rasamalaraga karavamuna molaka vayasunanu dalitamuga garima merayaganu kanikaramudawaga pilichina paravashamulu tuditala jaga sarasamugamu ninnu sarasaku pilichina charuhosagaitula jalamikavala turaganamugavala chinagari talanala chutatagavuga dura parakitu salupaku murara yelara